Ing Talapagligtas daratang ne, magsadya tamung mag-welcome. Katlung Domingo, Domingo na ning ganap a tula, kagalakan, ing ausan tamung joy. Ding anghel pepakit la karing pastul, migkanta king metung a kagalakan, uling mebait ne ing Mesias, ngarang magkanta, "Gloria in excelsis Deo, glory to God in the highest." Kapat a Domingo, Domingo na ning lugud, pagmamahal, pag-ibig. Paganakan na kekatamu, sobra neng kaluguran ning Dios ing tau, kaya pigkalub ne ing bugtung nang Anak, ban mikakaligtasan ya ing tau. Ing Dios a mikatawan tau, mibait ya para kekatamu. Ban pabalu at ipakilala ne ning Dios na tapat ya king kayang pangaku, e ne kelingwan ing balayan nang kaluguran. Regalu no kekatamu ding mapilan a taung kapagmumulalan, at king mengapalyaring kapagmumulalan mu naman, mangabaldugan, e ya tatabili ing Dios king pangaku na. Unahan taya pu ing propeta Isaias. Nganang Isaias king kayang propesiya, "Ikayung lahi nang David, makiramdam kayu. Ing Ginu mismu munye yang tanda kekayu. Muktut ya ing metung a birhen at manganak yang metung a lalaki, at ing lagyu na Emmanuel." Buri nang sabian, ing Dios atyu ya busal tamu. Ing metung anak a lalaki miyabe ya kekatamu, at ya ing maging pamuntuk tamu, mayaus yang makapagmulalang tagapayo, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipe ning kapayapan, at manatili ing kapayapan king kayang kayarian. Ing susunud pu i Zacarias, i Elizabeth, at ing anak da i Juan Bautista. Buri nang sabian, genakan ning Dios ing pangaku nang kaligtasan, meging malam ya king kayang balayan. God remembers His promises. God is gracious to His people. Genakan na ning Ginu ing kayang pangaku, meging malam ya at malunusan ing Ginu. I Zacarias, pari ya king dibisyon nang pangaparing Abija. I Elizabeth, ibat ya king lahi nang Aaron, a pari mu naman. Ya ing memuge kang Maria, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu. Makananu kung pangaintuliran ing dalawan na ku ning indu na ning kanakung Ginu? Kabud dimdam ku ing siwala mu, linuksu ya ing pungul king sepupunan ku. Ding miasawang Zacaria at Elizabeth, pigkalaman na lang anak ning Dios, bista man matua na la at baugi ya i Isabel. Makapagmulala iti, nanung atin, mebuktut ya ing baug. King pamagtiaga rang menaya, God is so gracious. Binye ne i Juan Bautista, ginale neng Zacaria ing kayang Benedictus. I Juan Bautista makatagulaling yang magsadya king dalanan na ning Ginu. Ya pin ing amanuan nang propeta Isaias. Ing metung a siwala, kukulisak ya, isadya ye para king Ginu ing metung a dalan king ilang. Gawa kayung dalan a matulid para kayang dalanan. Ding bunduk-bundukan, patagan yu la, ding kulkul, tambakan la, panten la ding burul-burul, kanita ing Ginu mibulalag ya. Ing tutuki pu i San Jose. I Jose, asawa nang Maria. Regalu ne ning Dios kang Maria. Makapagmulala ing pamakipagsalita na ning anghel, kaya pepadala na king paninap kabang matudtud ya. At makapagmulala mu naman ing pekibat na king kayausan Jose. Nung lawen mu karakal a lalaki ketang panaun a ita, pero ya ing pinili na ning Dios, ing taung e bubulad, ing taung e masalita, ing taung tahimik. Ngana pin, he said nothing, but he did something. In the silence, he heard the voice of God. I San Jose, ibat ya king lahi nang Aring David. Paburen yu pung gamitan ku lang pasibayu ding amanu nang Among Dixie king pamaglarawan na kang San Jose. Ulitan ku la, nganang sasabi, he is a just man. Makatuliran ya, balu ne ing batas, pegaralan ne ing Torah. He is righteous. He knows what is legal, but he do what is good. Makatangu yang kasal kang Birhen Maria, dapot abalu na, atin ne palang laman king atyan na i Maria. Wa pin naman, balak neng kawan yan lihim. Lihim, ban kanita, e ne mipakarine, e ne mipahamak i Maria. Pero mas pinili na ing pakikasalan ne, ing pakiabayan ne, uling balu na, malino kaya ing pangayaus na, malino kaya ing sinabi na ning anghel, pinili na ing abayan ne i Maria kesa king kawan ya ne. He preferred to be good than to be right. He is a hidden man, very silent ya nganang Among, migdesisyun ya, megobra yang tahimik, e ya bulgar ing galo na, e uling malamarine ya, e uling e na aintindien ing mangapalyari. In fact, he is a man of wisdom. He is a man of knowledge. He is a man of love, a lover of life, a lover of peace, a lover of God. He prepared to be at the side so that God will be at the center. Ngana pang Among, he is a sacrificial man. Mapanupaya ya, mapagsakripisyu ya, atyu king pusu na, greater love no man has than to offer or lay down his life to a beloved. Ala nang migit a lugud pa kesa king tau, king makayadya neng kakaidaun ing bie na para king kayang kaluguran. Nung e ya megsakripisyu, mekad i Maria mete ya, mekad mete i Jesus, ing planu na ning kaligtasan e ne kalupa ning kekatamung ngeni tatamasan. Tauling dili i Mary, ing Birhen Maria, anak nang San Joaquin, anak nang Santa Ana, manuknangan karin Galilea. A highly favored one of God. Paburitu ne ning Dios i Maria. Paburitu taya naman. Imakulada ya, sinless, pure. Atyu ya pa king sepupunan nang Santa Ana, ala neng kasalanan. Full of gracia, manibat king kabait na angga na king tauling dili neng inawa na, ya kitmuan ya king grasya. Likuan ne ning Banal Espiritu, likuban ne ning Banal Espiritu, ban maging indu ne ning Dios. Ya pin ya ing amanuan na ning propeta Isaias, muktut ya ing Birhen, at ibait ne ing Emmanuel. Regalu ne ning Dios kekatamu, indu ne ning Dios. Kaybat nang migsalitang Elizabeth, ginale neng Maria ing kayang pamipasalamat, ing kayang pamamuri king Dios, ya pin ya ing Magnificat. Kakonsuelu tamu pu king kekatamung parokya, ing kekatamung kura paroko, iya mung diksi, rigaluan na la ring parokya nang Santa Monica, 10 temang pigunaman, ban makapagsadyang salubung king birthday nang Jesus ing Ginu. Deting 10 pamigunam, makibat la ngan king metung a kutang, atin pa ba talagang Pasko? Ketang purmerung aldo, ing pakibat tamu, wa, atin Pasko nung ala nang sumbagal. Kaduang aldo, pakibat tamu, wa, atin Pasko nung atin kang kataid. Katlung aldo, wa, atin Pasko nung ing tansu maging yang gintu. Kapat a aldo, wa, atin Pasko nung matyaga kang manaya, kitmuan king pag-asa. Kalimang aldo, wa, atin Pasko nung panusigan me planu. Kanam a aldo, wa, atin Pasko nung ing kaburian mu yang kaburian na. Kapitung aldo, wa, atin Pasko nung ating balikid kapasalamatan. Kawalung aldo, wa, atin Pasko nung atin nang pasinag at ating ayayaninag. Kasiam aldo, wa, atin Pasko nung atin nang magumpisa keng kaganapan na. At ngening Kapaskuan, ngening bengi, wa, atin Pasko nung ing sasalubung atin yang pasalubung. Mekad, iko ngan atsu keti, atin ko ngan pasalubung karing kekong pamilya, karing kekong kakaluguran, mekad, atin kong pasalubung king Ginu. Pasalubung, regalu, simbulu ne ning lugud, simbulu ne ning grasya, simbulu ne ning panalala. Aganaka ra ka, e ra ka kelingwan, uling pakiisip da ka. Minsan, agyang simpli yang personal greeting, supisyente ne. Personal visit, o kaya agyang call ya mu. Nanu mang okasyon, ne kanyaman ing pasalubung, ngeni pa kayang Pasko? Para kanaku pu, atin yang mapilan a mialiwang stages o pamaglarawan ing pasalubung o ing amanuan tamung regalu. Potang anak-anak ka, alub mu namu atin ka sanang tanggapan pasalubung a regalu, sana itang buri mung buri o wish mu yang ibie ra keka. Datang ing panaun, makipag-exchange gift na ka. Atin minimum price o kaya priceless. It doesn't matter anyway. Pero minsan, buri mu ita sanang atanggap mu, kasing alaga ne, o maigit ya pa alaga kesa ketang binye mu. Mekad normal mu ita. Datang ing panaun, regaluan meng mahalagang bage itang taung peka-espesyal keka. Minsan, agyang alang kapalit, okay mu ita, kaluguran me e. Datang ing panaun, dinan mung regalu deng kapamilya mu, kamag-anak, siping bale, kabaryu, matua, masakit, charities, deng makalele, alub mu namu makaibie kang tula karing aliwa. Suwerti, grasya keka ita. Datang ing panaun, manaya na kang regalu kareng mismung anak mu, uling balu mu, manakit na la. Manaya kang regalu para atin kang ibie kareng apu mu, o kaya kareng kapatad mung alang ala. Kanam, baka naman datang ing panaun, aganaka mu retang pamilyang likuan mu. Sabik lang akasulu ra ka, akayabe ra ka, sabik lang regalu ibat keka. Datang ing panaun, ing panayan mung regalu, itang kabang atyu ka bale, ating dumalu keka, itang ating painum panulu keka, itang ating tumayid keka, papunta king toilet, papunta king kusina, papunta king pipanganan, uling e ka milakad dili mu. Ita sanang ating makipagkwentung tau keka, pakiintindian na ka, pakiramdaman na ka, mekad kabang magkape kayu. Datang ing panaun, aku, aduan kung regalu king Apung Ginu, ating tumayid kaku papunta king pisamban, o ating lay Eucharistic minister, magdalang komunyon para kanaku. Datang ing panaun, aku, aduan kung regalu, potang muli na ku, tayran na ku sana gamat ning Indung Birhen Maria, papunta kang Jesus, at Jesus ing Ginu, kaulan na ku. Ngening Pasku, pekamasanting a regalu, say, "I'm sorry." Say, "I forgive you." Say, "I thank you." O, mialiwang klasing regalu, makasaya, makapasno. E ko pu mainip, e ko pu migaganaka, e da kayu idalakit king Semana Santa. Pero agkatan da kayung palalaman talang bagya ding kekatamung pamigunam. Ing Dios a kaduang persona ning Banal a Trinidad, ing Ginung Jesus ya ing mag-birthday ngening Pasku, mekad atin yang kayagnan kekatamu. Mekad ngening Pasku, pagdala tayang regalu, uling balu tamu, pagdala na katamung regalu. But let us also be mindful na daratang ya ing sasalubungan tamu, at itamu sasalubungan na katamu naman, ing balang metung at metung mipanyalubung, ing balang metung mipagdalang regalu. Just like a very loving and forgiving father waiting for his child to return back home, so eager to embrace him and have a ready banquet to celebrate their togetherness. Mengari ya wari king metung a malugud a tatang o mapagpatawad a tatang, manenaya matyagang manaya king kayang anak, ban mibalik ya king kayang pibale-bale. Alub na namu sabik yang kaulan ne, at alub na namu akayabe ne, ban kanita miyabe la man mangan, misulu la king lamesa, mipagkwentu la, mipangau la. Para kanaku pu, I had a direct conversation with God bayu Pasku. Para kanaku, ing Apung Ginu, bisa yang makipag-exchange gift kanaku personally. Uling parehu kaming magdalang regalu, pasalubung, it is not because I am worthy of the gift He brings. E uling karapat-dapat ku, e uling mangaintuliran ku keng darla nang regalu, nune pa naman uling panamdaman ku, kaluguran na ku ning Apung Ginu. He is so gracious and merciful to me. Masyadu na kung kalunusan, masyadu na kung kaluguran. Maigit kanita, king lawe ku, bisa yang makipagkwentu kanaku, at ilarawan mi lang parehu ding regalu mi. Pakitukyan ye pu ining kwentu mi, magkang pota kekayu ya namang kwentu. Panamdam ku, sasabian na ning Ginu, "My gift? Oh, you know, Jess, I bring you salvation wrapped in the holy Eucharist. I see you there. Pagdala ra kang kaligtasan, Jess. Makasalikut, makampampan, makabalut king banal a Eukaristia. Akakit da ka karin. I bring you peace, I bring you joy. Pagdala ra kang kapayapan, pagdala ra kang kagalakan. I am just walking by your side every day, always listening to your prayers, understanding your heartaches, leading wherever you go, guiding whatever you do and whatever you say. Also, I take care of your family. Lilingapan ko ring pamilya mu. I ima mu matua ne, e ne masyadung makalakad, 92 ne. Ing asawa mu magkasakit ya, ding anak mu ampon ding apu mu alalu keka, ampon ding kapatad mu, they are also dear to me. Atandanan mu pa, atandanan mu pa when you had your heart surgery, I was with you. I know you saw me too. Am I not listening when you said your prayers before and after meals? When you said your prayers before you slept and when you woke up in the morning, am I not present? Am I not with you when you suffered your painful experience? Oh, everything is grace. Ing sabla, grasya. Ing sabla, regalung binye ku keka. Pota palang kayarap me ing Apung Ginu, akilala mu ing keyalan mu. Akilala mu ing kelatyan mu. Ala ka man palang apagmaragul. E ku ne maibug ilarawan ing regalu ku kaya. But He knows my thoughts. Kaya sinabi ko pu deng regalu ku. Darala ko pu ding listahan da ding accomplishments ku ampon ding achievements ku. Darala ko pu ding listahan da ding taung asaupan ku. Darala ko pu ding listahan da ding akabyusan kung kasakitan at problema. Then he said, "Jess, those are my blessing to you, to keep you happy. They are not yours, they are mine. You know, Jess, all I need is your heart, your soul, your mind, your strength, your faith in me. Entrust to me your sins. Share me your tears. Lean to me." Kailangan ku ring kasalanan mu. Kailangan ku ring lua mu. Kailangan ku ing magsandal ka kanaku. Yes, I cannot promise to make everything easy for you. But I promise you, I will remember you. I will be with you till the end of time. Thank you pu, ngaku. Oh, one thing more, Jess, ngana. Don't forget to share my love to your neighbors. Jess, the way I love you. Benging Dios pu, masayang kebaitan nang Jesus, masayang Pasko. Abe-abe taya ngening purian at pasalamatan ing Ginu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing kapayapan, grasya, ing lugud na ning kekatamung Ginu, a king mapinan a pinandit, datang ne at mibait busal tamu, ing manatili ya kekayu ngan. Benging Dios kekayu ngan pu. Kaluguran kapatad, king mapinan a pinandit, magsadya tana, sasadya tana ing kekatamung sarili, ing kekatamung pusu, ing kekatamung pilubluban, king e na pasabing pangabait na ning kekatamung Ginu. Kaya naman pu king mipnung kapakumbaban, king mapinan a pinandit, tahimik ta pa ngeni, surian ta ing kekatamung sarili, panyad tamung kapatawaran king Ginu, ding kekatamung meging pamagkulang at kasalanan. Iyagtas ta pu ngening miagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, ing idala na kata sana anggana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Palakpakan taya pu ing Ginung mibait busal tamu. Palakpakan taya pu ing bayung bait a Jesus. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, iting kabanal-banalan a kabengian, birian meng miyaslagan king sala nang Kristo ing tune sulu ning yatu. Ikaming migugunam karing misteryu mu keti king yatu, makapakirake na kami man sana king upaya mu king banua. Ya a mabibie at mag-ari kambe mu, kayantabe ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela. O Ginu, meging maligaya ya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula ra ding tau neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati ing tambayuk kareng karelang pago, ika, o Ginu, ing sinambut king bansa a menilipus sa at migsamantala kareng kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu kareng sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da reng sasagupang kawal at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu. At ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling maragul. King kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni anggana king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. king Ginu, o meto sikluban. Dalit kayu, dalit kayu, ing Ginu yang bukud purian. Balang aldo, ipasyag yu pamagligtas na kekatamu, ing upaya na at tapat, ipasyag yung e mu na Bustan yu ing banua't yatu, tumula at magsaya la, pati na ing dayat malat at ing sablang atyu keya. Bustan yu ing marangle, tumula at magsaya ya, pati tanam na at ing dutung, dalit lang matula keya. O tanging Ginu, datang na ya, ban ing yatu pagarian na, kapilan man e manyapiran, at kapnu ya king katuliran. King benging iti mibait ya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Pepakilala na ning Dios ing keyang grasya para king ikaligtas ding sablang tau. Ing grasya na, ya ing turu kekatamu, ban painggulutan tamu ing marawak a pamibiebie at ing agyang na ning yatu. Uli na niti, mabiebie tamung biasang mamikil king sarili, mitmung dangalan at kabanalan, busal na ning yatu, kabang paninayan taya itang nuan a aldo. Iti ya ing aldo a pakit yang mitmung kaligayan ing Dios at Talapagligtas tamung i Jesucristo. Dinaun na ing sarili na para kekatamu, ba na katamung sagipan king sablang karukan, at gawa na katamung bansang bandi nang sarili, malinis at makatalaga king pamanyampat mayap. Ing amanu ning Ginu. Pagdala ra kong mayap a balita, a munye maragul a tula karing sablang tau. King benging iti, mibait ya ing kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu tamu. King benging iti, mibait ya ing kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu tamu. Kalugurang kapatad, ing Ginu yang mantabe kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang king sinulat nang Lucas. King panaun a ita, inutus nang Emperador Augusto king magpalista la ring sablang atyu king sasakupan na ning imperyo ning Roma. Iting minunang pamipalista, merapat ya inyang i Quirino, gobernador ne ning Siria. Inya minuli ya ing balang metung king sarili nang balen ban palista. Manibat Nazaret, Galilea, minta ya i Jose papunta Betlehem, Judea, ing balen a beitan nang David, uling ibat ya i Jose king lahi nang David. I Maria a maging asawa na, kayabe neng minuli ban palista mu naman. Miyaldo ne kanita. Kabang atilu karin, miras ing oras ning pamanganak nang Maria, at beit ne ing pangane nang anak a lalaki. Binalut neng lampin at kinera ne king metung a lalabangan, uling alang lugal para karela king pipaglayunan. King sakup na mu rin ning lugal a ita, ating mapilan a pastul king marangle, lalamayan da lang babanten ding tupa ra. Bigla yang pepakit karela ing anghel ning Ginu, at linaganap king makapatulug ing makasilu nang ligaya ning Ginu. Tiblan na la ngan ning maragul a takut, dapot ngana ning anghel karela, "E ko mitatakutan, uling pagdala ra kayung mayap a balita a munye maragul a tula karing sablang tau. Uling king benging iti, king balen nang David, mibait ya ing kekayung Talapagligtas, i Kristong Ginu. Ing tanda para kekayu ya ini: manakit kong metung a bingut a makabalut lampin at makakera king lalabangan." At bigla yang meyakit siping na ning anghel ing metung a maragul a tapuk da ring anghel banua, at ngarang pupuri king Dios, "Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at keti sulip kapayapan karetang taung ating mayap a pilubluban." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Benging Dios pu kekayu ngan. Paki-greet tala pu ring kasiping tamu. Merry Christmas sa tamu pu karela. At kaybat palakpakan taya pu ing mag-birthday, alang aliwa nune ing Ginu tamu pung Jesucristo. Kinua ke pu ing inspirasyun ning kanakung pamigunam kaniting kabengian para kekatamu ngan, anyang nanding gatpanapun tinipa ku at lawen-lawen ku ing obra keti king pisamban, at bigla ke pung apagmasdan ing Belen. At karin ke pu buring umpisan king kapamilatan ning Belen ing kekatamung mismung pamigunam para king benging iti. At ne pu kasanting kasi ing mismung larawan na ning Pasku kekatamu pung Pilipinu, lalung-lalu na. Ing simbulu na, yapin pu ing nanu, ing Belen, the nativity icon. Balu yu pu, nung balikan taya, nung makananu ya pu me-create ining icon a iti, ing nativity icon, alang aliwa nune ing Belen, megumpisa ya pu yan balu tamu kang San Francisco ning Assisi. Anya pung 1223 ngana, uling mikamisa karin king kuweba, king Grazio, Italia, anya pung Christmas Eve. At karin ne pu ikua ing inspirasyun mu naman, at ing gewa na telakad ne, gewa ne pu ing mismung Belen a iti bilang pamaglarawan nung makananu ya kanu para keya ing minunang diling Pasku. Simpli, tahimik, Nung makananu king ebanghelyu tamu, ane kasanting ing deskripsyun na tungkul king metung a simpli at tahimik a Pasku. Akit ya kanu ing metung a bingut a makabalut lampin at makakera king metung a lalabangan. Kaluguran kung kapatad, iting icon a iti, sinulung nang sinulung ing pangasikat na, ne pu, king kayang kasimplian at pamaglarawan king mumunang diling Pasku. Sinikat ya, e mu karin king Italia, pero mabilug a yatu. At lalung-lalu na pu kekatamu pung Pilipinu, meging sikat ya kareng balang pibale-bale, kareng balang pisamban, at pati na pu kareng open spaces, kareng public spaces, tatalakad de pu ing Belen. At ne pu kalakas a datang kekatamu o magnetu iting Belen a iti, lalung-lalu na pu kekatamu pung Pilipinu. Bakit mangutang tamu siguru? Kasi ing Belen pu, papakit ne ing ugali at kultura tamu bilang Pilipinu. Mananu tamu pu wari itang Pilipinu? Ita pu kasing Pilipinu, family-oriented tamu. Malugud tamu pu kareng pamilya tamu. Ila ring mumunang diling agaganaka tamu, lalung-lalu na neng Pasku, at potang makanyan, deng makatua, ding pengari tamu, ila ring kekatamung agaganaka. Itamu pu kasing Pilipino, metung kareng kultura at ugali tamu, very clannish tamu. Makanyan ing orientation tamu bilang metung a pamilya. E tamu pu kasi buri itang mikakawani tamu o kaya kawakawani tamu. Kaya pin pu sinikat la ring compound nga tamu, e wari. Potang aku pu mag-bless kung bale, kaybat meng binless ing bale, mong paki-bless ye pu ing king kasumangid. Iyabe yu ne. Bakit pu? Anak ke yan. Kaybat itang kasumangid, makanyan mu naman, mikakapatad la, mikakamag-anak la. Bakit? Kultura ta ita. Ugali ta ita. Alub ta namu, e ta mikakawani, ali tamu kawakawani. Aganaka ku pu ketang dating parokyang pibatan ku karin king Angeles, karin king Hensonville, dakal pu karin foreigner. Minsan mig-bless ku pu king bale na ning metung a foreigner at atin yang asawang Pilipina. Ne pu, kaybat anyang mipagkwentu kami, kitnang ke ining foreigner aku, "Sir, what do you like best about the Filipinos?" Nanu ing buring-buri mu kareng Pilipinu? Aku pung mengutang keya. Kaybat ngana pung mekibat, "Father, let me put it this way," ngana. "You know what?" ngana. "When I married my wife, I married the whole clan," ngana. Anyang ayasawa ke ing asawa kung ini, ayasawa keng mabilug nang angkan. Bakit? E gana-gana pu makatuknang keta keya. Magkumpisa kang ima na nitang katuangan na, detang mismung kapatad na, at pati reta pung, ne pu, paunakan da. Abe-abe la pu. Kaya ngana, uy, ta kanu ing apansinan na. Kaya when I married my wife, I married the whole clan, ngana. Kasi pin naman, kekatang Pilipino, e gana-gana kayabe, e gana-gana karame, e gana-gana kayantabe. Kaya ing Pasku kekatamu, ne pu, pamilya ya. Christmas is family. Kaya na ing Pasku, everybody is welcome. Pati ring bisita, mekad e tala man makaing kilala. Pero tutuling tala antimong kapamilya. At potang mamisita tamu, at mamisita la kekatamu, e wari, potang kai kakatuk la kareng pibale-bale tamu. At nanu ing sasabian da, king Tagalog ngara, "Tao po," ngara. E wari makanyan tamu potang kakatuk tamu, mamisita tamu kareng pibale-bale, kakatukan tala, sasabian tamu, "Tao po." Nanu ing buri sabian nita? Tao po ito. A human being is here. O ita pu ing buri sabian nitang tao po, pero mas buri ke pu king Kapampangan. Itamu pung Kapampangan, potang kakatuk tamu kareng bale, nanu ing sasabian tamu? Dispu, ngatamu. Dispu, short for Dios pu. Na nung lawen me, makanyan ya pu ing pamanintindi tamu king lagyu na ning Dios, tanggapan yu ku pu. King lagyu na ning Dios, paluban yu ku pu. Kalugurang kapatad, yan ing Belen, yan ing Pasku, yan ing Dios tamu. E gana-gana kayabe, e gana-gana karame, e gana-gana kayantabe. E gana-ganang tau, nung lawen me, rerepresenta ne pu ning Belen, pasukngan, makwalta, kalulu, megaral, e megaral, pastul, pantas, pati animalis, ampon ing kalikasan, makalub ya pu nung pitutuliran king Belen, king Belen. King ebanghelyu pung dimdam tamu, kaluguran kung kapatad, e gana-ganang klasi a tau kayabe, pati animalis, pati ring angheles, karing banua dimdam tamu, kayabe la pu king mumunang Pasku. Wa, ne pu, mebanggit la ngan ding e gana-gana, pati na pu retang sikat a tau. Mebanggit la, pati na retang maimpluwensyang tau, kalupa na pung Emperador Augusto, at makanyan mu naman ing Gobernador Quirino, mebanggit la pu king ebanghelyu tamu, dapot ing entablado na pu ning Dios, ing aslag ning banua, e pu karela makatutuk, wa man kayabe la. Karen ya pung mangalating tau, makatutuk ya ing spotlight kareng e kilalang tau. Makatutuk ya alimbawa, agpang king ebanghelyo, king metung a karpintero, ing lagyu na Jose. Makatutuk ya king metung simpling babai, ing lagyu na Maria. Makatutuk ya pu ing spotlight king entablado ning Dios, kareng pung marungis a pastul, a magpastul kareng tupa king marangle, at lalung-lalu na pu, makatutuk ya pu ing spotlight ning banua king metung a bingut a makabalut lampin at makakera ya king metung a lalabangan. Ne pu, a pipanganan da pu reng sablang animalis. At kaybat dimdam tamu, kukulisak la at pupuri ring angeles karin king banua, at ngarang sasabi, "Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at kapayapan king yatu kareng ating mayap a pilubluban." Kareng ating mayap a pilubluban. Karela ya pu mipapaligayan ing Dios, kareng taung ating mayap a pusu, kareng taung ating mayap a pilubluban. Kaluguran kapatad, nanu pu ing pisasabian tamu king kekatamung simpling pamigunam ngeni? Paganakan na niting Belen, metung tamu mu pung Belen. Metung tamu balen. Metung tamu mu pung komunidad. Metung tamu mu pung pamilya. At ing balang metung king Belen, king balen, king komunidad, king pamilya ning Dios, abe-abe. Wa, ating Pasku, uling tinggap na katamu ning Dios. Wa, ating Pasku, uling kinaul na katamu ning Dios. At wa, ating Pasku, uling pepaluban na katamu ning Dios king keyang pusu. Kaya na ing Pasku pu, apansinan yu, manaliwa tamu, maging tamung bayung tau, a renewed person, a new person, a recreated person. At balang Pasku, pane na katamu pung babayuan ning Dios at susundu na kekatamu ing pamibayu ning Apung Ginu. Isanu pu ing babayuan na kekatamu? Ing pusu ning balang metung at metung. Pota pung ala nang sumbagal. Pota pung atin na kang kataid. Potang ing tansu maging yang gintu. Potang matyaga tanang manaya a mipnung pag-asa. Potang biasa tanang manusig king planu na ning Apung Ginu. Potang ing kaburian tamu, kaburian ya naman ning Apung Ginu. Potang mibiasa tanang babalikud, mipnung kapasalamatan. Potang atin nang pasinag at ayayaninag ne ing pamagbayu tamu at katataulian. Potang atin nang maumpisa papunta king kaganapan na ning kaburian na ning Apung Ginu. A kekatamung pigunaman, kilub na pu ning siyam a aldo a pamagsimbang bengi. Kapatad, kanyaman na pu ning sasalubung king Pasko nung agyang itamu atin tamung pasalubung. At nanu ing pasalubung tamu? Bayung pusu. Abe-abe, mipapanantabe. Bali pu, o yan ing paninap ku king parokya tamu. Na sana, balang ating lulub king pisamban a ini, panamdaman na e ya aliwang tau. Na balang lulub keni at sisimba, he or she feels that she or he belongs. Kayabe, karame, kayantabe. Metung tamu mu pung Belen, metung mu balen, metung mung pamilya, metung mung komunidad, metung tamu mu pu. Keti, lalam na pu ning metung a tuknangan at isanu ing tuknangan na pu ning Dios. Alang aliwa, nune ing kekatamu pung parokya. O ini pu ing paninapan tamu. Kaya nung apansinan yu, ding egana-ganang gagawan tamu pu kene, tutumbukan deng metung a parasan at nanu ita, maging metung tamung pamilya, maging metung tamu pung komunidad, maging tamung basic, metung a basic ecclesial community a midadamayan, mirame-rame, mipapanantabe, at mipapagmalasakit. Alang mililele, uling ing egana-gana kayabe. Keti, king kekatamu pung parokya. Burian yu pung arian ke ing kanakung simpling pamigunam king kuwentu king metung a eskwelahan da ring grade 2 students. Magpasku, at kaybat uling magpasku, aganakan na ning mestra ing i-dramatize de pu ing panunuluyan o ing pipaglayunan. At kayabe la ngan pu, ne pu, ding king characters, dening mikakaklasi. Oneng ating metung karin, mamroblema la nung nanu ing ibie dang role keya. Kasi pu kanu, ing anak a ini, slow ya. Slow, mayna. At e makapagmemoryang marakal. So, apiisip-isip da, o ining bie tamung role kaya, itang innkeeper, itang manibala king bale, na potang katuk la i Maria ampo i Jose, ya ing mamuklat pasbul, at ya mu naman ing mitatabi karela. Simple ya ing dialogue na. "Walang lugar dito. Alis!" O, ita mu. So, megumpisa ne pu ing drama, ing dramatization. I Jose at Maria, maglayunan la. At kaybat minuna lang kinatuk ketang mumunang pasbul. At kaybat ining anak a ini, biklat na ing makanyan. Ne pu? At patuloyin yu pu kami, ngana ning Jose. Ing pakibat na ning anak, simple. Ngana, "Walang lugar dito. Alis!" O, kaybat pu, lumipat no naman ketang tutuking bale. At karin, makabante ne naman ketang pasbul iting anak, ne pu? Kaybat, kinatuk ne na naman, "Patuloyin yu pu kami." Kaybat kabuklat nang makanyan, ngana naman sinabi, "Walang lugar dito. Alis!" Ngana ne pu. Kaybat pu, munta no naman king katuki. At anya pung katuk la bang kanita paluban da la, ining anak, ne pu, mangale-ngale ne lua. Kasi pu ing dialogue na manabi. Pero sindu ne, ne pu, ngana, "Walang lugar dito. Alis!" ngana. Kaybat pu, ungku-ungku la king dramatization, i Jose, ampo pa i Maria, mamako la, mamako la, lalaut la. Ining anak, e na ya pigil ing sarili na. Bigla yang tinagal, alayu king script, ngana ning kwento. "Walang lugar dito. Alis," ngana. "Pero sa bahay namin, welcome kayo. Maraming silid sa bahay namin. Sumama kayo sa akin." Kalugurang kapatad, wa, ating Pasku. Uling atin tamu ngan pung lugar keti king parokya tamu. Welcome ko ngan pu keti. This is your home. Oyni ing kekatamung Belen. Abe-abe ta ngan pu keti king kekatamung tuknangan, alang aliwa, nune ing bale nang Apung Monica. Amen. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Talakad tana, itamu ngan, sasalpantaya ku. Manalangin tamu ngeni king Dios. At ing pakibat tamu kareng balang panalangin ya pin ing, Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning tula para karing sabla tang pamilya at para karing sablang ayatdanan tamung ditak mu mang tula king aldong iti. Ipanalangin ta king Ginu. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning tula para karing anggang anak, para karing masaya, karing daranup at daralan kasakitan. Ipanalangin ta king Ginu. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning kasalpantayanan para karetang makibalu king Ginu at para karing e pa makibalu keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning kapayapan para karing mesagsag pauli ning pamipagkamua at para karing bansang mesagsag pauli ning gera. Ipanalangin ta king Ginu. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning tula para karing anggang komunidad tang Kristiano, at ban arake tamu ing tulang ita kabang maglakbe tamu king dalan ning kapayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, metung ka kekami. Saupan mu kaming maging lalung kawangis mu, ban maging tula mu kami ngeni manggaman king alang angga. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku't kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. O Dios, Ibpa mi, makaligaya la sana keka reting ain a yayampang mi kaniting bengi ning sala at iting banal a pamilibayan lamak king kapamilatan ning malam mung pakalulu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu yang mantabe kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat at makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man, ampong nukarin man, o Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo. Ya ing amanu mu at king kapamilatan na, lelangan me ing meto sikluban, inyang tinubud me, ban maging talapagligtas ampong talapanatbus mi. Mikatawan yang tau king upaya ning Banal a Espiritu at mibait ya king nuan a Birhen Maria. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at abe-abe ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pirasu ne, binye ne kareng disipulus na at ngana, kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri. Binye ne ing kalis kareng disipulus na at ngana, kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan yu kanaku. Ing misteryu ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni kaganakal mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mu ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi mu naman pagamuan mung ikami ngan misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, ing tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing kekaming Santo Papa, i Florentino ing kekaming kaluguran a Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, deng sablang pari, magpari, at lalung-lalu na pu ing mabilug mung balayan, komunidad, at pakamalan a pamilya keti king parokya na pung Apung Monica. Ganakan tala ngeni ding miyayaliwa tamu pung kayadwanan king Dios. Ganakan mu la naman, o Ibpa, ding kapatad ming minuna na pung pepainawa, a nung nu e mi na pwedeng akayabe ngening daratang a Pasku. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu na ning Dios, kambe nang Apung San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal, lalung-lalu na i Apung Monica a kekaming patulunan, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban na ning panaun. Pupurian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. antimong metung a pamilya na ning Dios, abe-abe taya pu ngening ikanta ing Ibpa Mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas alang kasasangkulan king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na pu ning Ginu yang mantabe kekayu ngan. Antimong metung a familia, atuan taya ing kasiping tamu pu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekayu ngan pu. Kaluguran kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, ing Korderong milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itang mekumbira't tanggap king kayang banal a komunyon. Itamu ngan. Mananu na sana king pamananggap tamu kaniting katawan at daya nang Kristo, ing tipunan na kami tamu angga king bie alang angga. Katawan nang Kristo. Paganap. Paganaka pu, para king solemne at aregladung pamananggap king banal a komunyon, panayan taya pu ing go signal na pu kekatamu ning usherettes para patalakan na katamu ban magpila papunta king pari o EMHC. Para karing sisimba tamu pu na atyu king kilwal, ing communion lane tamu, tuliran at magpila tamu aduang pila, arapan da ring payung a maragul. Salamat pu. Emmanuel, Emmanuel. Masaya at magrasyang Pasko pu kekatamu ngan. Merry Christmas pu. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu a mibait pu para kekatamu. Kaniti pung kabengian, bagu tamu pu pupusan ing kekatamung kapagmasusyan, pasalamatan tamu pu ing ding ginusal at ding migsadya pu para king metung a masayang selebrasyun ning Pasku simula pu anyang simbang bengi. Mumunang dili pu, palakpakan taya pu ing kekatamung parish priest, king keya pung sipagan, at lalung-lalu na pu king keyang alang patnang suporta at pamagsadya pu king egana-gana spiritual, pati na pu king kekatamung pisamban. Dakal pung salamat, Father Dixie. At antimurin pu ring kekatamu pung kayabe king Parish Pastoral Council at Parish Finance Council, dakal pung salamat. Kareng pung kekatamung Chapel Pastoral Coordinators at deng kayabe da pu kareng karelang chapels at baryo, palakpakan tala pu reng kekatamung CPC coordinators at deng karela pung kayabeng gugusal king karelang miyembrus at opisyales. At antimurin pu king kekatamu pung parokya, bubuu pu king kekatamung parokya mu naman deng kekatamu pung aliwa-liwang mandated organizations, atyu la ngan pu keni, pati pu reng kekatamung movements, dakal pung salamat king kekayung pamag-serve. Palakpakan tala pu reng aliwa-liwang ministries ning kekatamung parokya. E da na kayu pu tunggal-tunggalan, uling bubuan taya pu anting metung at egana-gana pu ginusal, sinaup at menantabe king kekatamung pamaglakbe kaniting Kapaskuan. At antimurin pu, ikit yu pu at dimdam yu ing manyaman at masanting a sunis. E la mu pu metung a choir. Dapot ding choir a bubuu pu king kekatamung parokya, kayabe pu ring kekatamung choir kareng kekatamu pung chapels a sasakupan ning parokya. Palakpakan tala pu ring kekatamung grand choir a migsadya, mig-practice king karelang pamagkanta king kabengiang iti. At antimurin pu, e tala naman pu kakalingwan ding kekatamung barangay councils, ding panimunan da pu ring kekatamung kapitan, ding kekatamu pung opisyales, ding kekatamu pung councilors, at antimurin pu ding barangay tanod na mamantabe at minantabe pu kekatamu, ding kapulisan, ding traffic enforcers, ding kekatamu pung logistics, palakpakan tala pu. Antimurin pu ing kekatamu pung munisipyu, a panimunan da pu ring kekatamung mamuntukan king balen, ing kekatamu pung mayor, vice mayor, at ding Sangguniang Bayan members, king karela pung pamagsuporta king kekatamu pung parokya. At makanyan mu naman pu ding pamilya, deta pung aduang pamilyang migdalang kandila at Niño Jesus, kang AJ at king pamilya da pu ri Raven, at antimurin pu ding kekatamung aliwa-liwang kayabe king parokya, deng pung kumbento staff, at deng pung kayabe nang among, at deng pung aliwa pa pung volunteers keti king parokya, meging makabaldugan at maging makabaldugan pu ing sabla uling saup-saup tamu pu. Dakal pung salamat kekayu. At migit pu king sabla, e pu mabuu ing parokya nung alalu pu ring kaparokya. Dakal pung salamat king balang metung kekatamu. Palakpakan yu pu ing kekayung sarili, uling metung kayu pu karing bubuu king kekatamung parokya. Kaparokya, mibait ya i Jesus, mibait ya karing kekatamung pusu. Mibait ya kekatamu at iuli taya karing kekatamung pamilya at kakaluguran king bie. Kaparokya, anti pung metung a regalu ning parokya king balang metung kekatamu, king balang metung kekayu, Migsadya la pu ring kekatamung Grand Choir, all choirs, kayabe pu king kapagsadyan ning kekatamung kura paroko, metung pung regalu na daraun pu kekayu, iti pung caroling para kekayung kaparokya, kekatamung parokya. Pagkanta da kayu pu at palakpakan tala pu king karelang pamag-caroling para kekatamu. Kaparokya, pakilala ku pu kekayu ding kekatamung Grand Choir. Ito na naman tayo muling nagkasama. Taon-taon na lamang tayo nagkikita. At kahit di nagkakausap nang anong tagal pa, pag nagkaharap-harap, ang saya-saya. May ilan sa atin ay hindi makakarating, at may ilan pa sa kanila di na makapipiling. Ngunit kahit wala sila, ay parang nandiyan pa rin. Dahil sila ay nandiriyan sa puso natin. Isang taong dumaan, may nagkamali, may nagsaman, hiwalay na. Kaya ang dami-dami nating kwentuhan. Isang taong lumipas, isang taong dumaan. May nadagdag sa atin, mayroon ding nabawasan. Ngunit sa dinami ng mga taong pinagsamahan, tuwing Pasko tayo'y tayo pa rin naman. May ilan sa atin hindi makakarating, at may ilan pa sa kanilang di na makapipiling. Ngunit kahit wala sila, ay parang nandiyan pa rin. Dahil sila ay nandiriyan sa puso natin. Isang taong lumipas, isang taong dumaan. May nagkamali, may nagsaman, hiwalay na. Kaya ang dami-dami nating kwentuhan. Isang taong lumipas, isang taong dumaan. May nadagdag sa atin, mayroon ding nabawasan. Ngunit sa dinami ng mga taong pinagsamahan, tuwing Pasko tayo at tayo pa rin naman. Isang taong lumipas, isang taong dumaan. May nadagdag sa atin, mayroon ding nabawasan. Ngunit sa dinami ng mga taong pinagsamahan, tuwing Pasko tayo at tayo pa rin naman. Ngeni ya pa pu ini, ne. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Pasko ay maalala mo pa rin ako. Ang hanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka. Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Ang hanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Metung pa pu, metung namu pu, metung namu pu para kekayu. Salamat pu, Among. First and last practice. Palakpakan tala pu. Talakad ta pu, manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ipagkalub mu sana king ikaming matulang magmasusi king pangabait na ning Ginu ming Jesucristo, king kapamilatan ning misang gimpanan mi, ing makapagbie-bie kami sana king tune mayap a pamibie-bie king kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Ing Ginu yang mantabe kekayu. At bendisyunan na kayu, panuanan, ingatan, kambilan, pamalenan ning mayupayang Ginung Dios a mibait, busal tamu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Mie tana king kapayapan, midaun ne pu ing banal a misa. Benging Dios, Merry Christmas kekatamu ngan pu.